Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kebaktin Minggu i bas minggu si lepas, lit teremna 312 kalak, janah jumlah persembahenna 2.432.000. Bage pe si ngikuti perpulungen jabu-jabu, lit teremna 300 kalak, koletena 1.524.000. Bage pe perpulungen penungkiren, si pulung 16 kalak, koletena 110.000. Bage pe perpuluhen si masuk bas minggu si lepas, buena 225.000. Persembahen pengataken bujur bulan Oktober, emkap keluarga Diaken Elisabet Beru Tarigan, PJJ Jerusalem, buena 1 juta rupiah, erkiteken ingan pengadi-ngadin naras bapa i tengah jabu enggo dung ipekena, si berikutna i bas tanggal 10 Oktober, Diaken Elisabet Beru Tarigan enggo genap umurna 56 tahun, ras anak sintua si tading i Tangerang, Bapa Arka Sembiring, i bas tanggal 10 Oktober genap umurna 32 tahun. Bujur ninta man turang seninanta enda. Si peduaken, persembahen pengataken bujur i bas turang seninata Tomi Putra Winata Sembiring Milala, sekalak Permata, Sektor Padang, PJJ Korinti, buena 1 juta rupiah, erkiteken bertugas i bas TNI i Kota Jambi, lit i bas keadaan sehat-sehat ras mejuah-juah. Janah tetap ia arak-arak Dibata kesehaten ras i bas tanggal 1 Oktober enggo ka naik pangkat. Persembahen enda iendesken ku gereja. Bujur ninta man turang seninanta enda. Bage pe CU Sempurna, penabungen ras pengangsuren CU ibahan Minggu tanggal 11 i gedung KKR ibahan pukul 14 WIB. Janah momo kerna kerja raninta, kerja rani si enggo iendesken ku tengah-tengah gerejanta minggu si lepas, lit buena 56.525.000. Bujur ninta man si enggo nehken persembahen kerja rani enda, janah man banta kerina perpulungen Tuhan, si langa nehken persembahen kerja raninta, banci siendesken man pengurus PJJ-ta masing-masing, gelah banci itaruhken ku tengah-tengah runggun gerejanta. Bujur man banta kerina. Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Dibata nepa dilaki ras diberu, duana ia idilo guna ndemi dingen pekena-kena doni enda. Diberu e me si jadi nande i bas jabu, si igelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me ingan tertande man isi jabu, bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahiken persadan, pelayanan bage pe ras kesaksin arah kengasupenta si enggo ialoken i bas Dibata nari. Mari sipuji Tuhan i bas ende-endenta. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nehken kekelengenNa alu nebusi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia nggeluh sikeleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ukurkenlah mbages-bages, ope denga idalankenndu, maka kai pe si ilakokenndu, tuhu mehuli jadina. Kuan-kuanen 4 ayat 26. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Dibata enggo milih manusia nehken sura-surana nandangi doni enda, e me si erbanca kita meherga. Erkiteken si e sisehken puji-pujinta. Tandingku muji Tuhan, meriah ukurku perbahan Dibata penebusku. Sabap enggo ingetNa aku, kawanNa si meteruk, genduari nari kerina kalak ngataken maka aku sangap. Sabap Dibata si Mada Kuasa ncidahken perbahanenNa man bandu, badia me gelarNa. IcidahkenNa perkuah ateNa man bangku si erkemalangen man baNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatiNa, gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. IngetNa padan si enggo ibahanNa ras nini-niningku, janah reh Ia nampati aku kawanNa. Sipuji Tuhan alu ras kita rende. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Turang ras senina, Dibatanta e bagi nande ingan anak-anakna. Ipekena-kenana, dingen iteguna kita i bas ndalani geluh enda. Keleng atena la ersibar, gia anak-anakna la ngantusi ia. Ia me ingan tertande, ingan ndatken keleng ate dingen pergegeh. Biak e enggo isuanken Dibata i bas nandenta, i bas jabu. Kuga nge siidah pengergan ras keleng atena nandangi Dibata si reh bagi nande i bas geluhta? Paksa teneng sibenaken. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi nande si enggo ijujurken Dibata i bas geluhta? Marilah siakuken dosa ras kelepakenta i lebe-lebe Dibata. O Tuhan, megati kami ngukuri diri kami saja. Kami lupa notoken ras ngergai nande i tengah-tengah jabu. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhan, megati aku la lupakeken pendilondu selaku nande i bas geluhku. E maka mekuah min atendu kempak aku, sampati min aku. Siakuken salah lepakta alu radu ras kita rende. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man banta kerina. Kita si ngakuken dosanta. Aku me Dibatandu, si milih ras si ndilo kam guna jadi nande, dingen si mereken nande man bandu, guna iergaindu i bas geluhndu. Kupegegehi kam, kualemi salah ras lepakndu. ernalemlah man bangKu." Sidahi dingen sipuji Tuhan si enggo ngalemi dosanta, alu ras kita rende. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, seh paksana kita ngoge Kata Dibata bas bagin si pemena. Erpalasken i bas kitab Titus bindu 2, Titus bindu 2 ayat 3 seh ku ayat 5. Titus bindu 2 ayat 3 seh 5, bagenda Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia arus ngajarken si mehuli, ngajari diberu si nguda denga, gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen geluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna, dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna. Gelah alu bage ise pe la ncekuraki ia berita si rehna i bas Dibata nari. Seh jenda Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ope kita ndengkehken bagin Kata Dibata, mari sipebulan ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas kesempaten si mehuli si berekenNdu man kami bas paksa enda. Ate kami megiken ka bagin kataNdu, sebab igejapken kami enda me pergegeh man kami, i bas ndalani kegeluhen kami si erbage-bage situasi reh man kami. Pengasuplah kami, Tuhan, guna makekenca bas tengah-tengah kegeluhen kami. Pasu-pasu kemahenNdu pe, gelah kemahenNdu pe ngasup dingen metunggung, pebentas melasken kataNdu ku tengah-tengah perpulungenNdu kerina. Ngerana Kam, Tuhan, kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus reh kami ertoto bandu. Amin. Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bagin Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, erpalasken i bas Masmur 131, ayat 1 seh ku ayat 3. Masmur 131, ayat 1 seh ayat 3, iogeken kami bagin Kata Dibata bagenda. Ernalemlah man Tuhan. Masmur Daud. O Tuhan, aku la meganjang rukur. la megombang pe. La kuayaki perkara-perkara si mbelin, ntah pe perkara-perkara si metahatsa kuakap. Tapi enggo puas dingen dame pe kuakap. Bali ras sekalak anak, dame iakapna i bas ampu nandena. Bage me damena pusuhku. O Israel, ernalemlah man Tuhan, genduari nari seh rasa lalap. Seh i jenda me jadi bahan pengogenta enda. Bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, temata nande si mereken kedamen. Wari enda ermengkah ateta, malem ateta, i bas Minggu Moria enda, sekaligus siperingeti me enggo 63 tahun kategorial Moria i tengah-tengah gerejanta. Tentu bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, adi ngerana kita kerna nande ningen enda, lit rusur si begi istilah nande e me ingan tertande. Enda nurikenca maka bagem kepeken belinna peran nande i tengah-tengah jabu, i tengah-tengah masyarakat, ras i tengah-tengah gerejanta. Adi sinen ku bas jabu umpamana, uga tanpa kita sadari bagem kepeken belinna pengaruhna nandangi jabu. Kehadiren nande enda tuhu-tuhu mbelin kal mempengaruhi situasi i bas tengah-tengah perdalanen keluarga. Hal sederhana. Adi kune kapndu lit sekalak nande, erkiteken lit sada dahin, tah kerja, tah lit erbahanca, maka ia harus lawes nguta-nguta, lawes ku ingan si deban, dua tah telu wari ia lawes ku ingan si deban. Mbelin kitikna e erpengaruh kal ku bas keluarga. Contoh, soal kebersihen umpamana. Banci enggo teridah i je uga situasi kebersihen i bas jabu ndai. Lenga ka soal perpan. Adi biasa kapndu nande nikapken pangan, iam kapndu erdakan pagi-pagi, tah ciger ras karaben, enda lanai je, enggo banci ka lanai ka ratur soal perpan. Perpan enda pe banci kang dekahen ka online ka, pesan ka, Gojek, guna banci lit ka perpan makanan i rumah. Ya, banyak hal si ia mis kal terpengaruh kal ku bas jabu. Adi paksa si denga, la tempa teridah, la tempa ternanam. Tapi adi la kenca je, e mis kal nge mbelin kal pengaruhna. Hal si deban umpamana. Lawes kapndu sekalak bapa, mulih ia ku rumah, seh rumah, kai kapndu mis daramina. Sungkunina anak, "Ja mamak?" nina. Enda me nuduhkenca bagem kal pentingna. Pendeta Eka Darma Putra pernah ningetken sekalak ndehara, sekalak nande enda ibaratna bagi kura-kura nina. Sebab kura-kura enda, ku ja ia lawes, babana usur rumahna. E maka sekalak nande, tah sekalak ndehara, ku japa pe ia lawes, ingetna nge rumahna. Seh ciger ia darat denga, rukur ia, "Ih, gua nge perpan anakku," tena. Apalagi ka seh berngi ka, "Ih, enggo nge enda mandai anakku ndai," tena. Jadi i ja pe ia, ingetna lalap rumahna. Senina ras turang, turang, bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, e maka labo terpungkiri dah kam rusur kai si ingetken nande enda ntah ibu enda, e tiang rumah tangga. Kokoh tidakna rumah tangga enda, mbelin kal pengaruhna arah sekalak pernanden. E maka bas kesempaten enda, bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bagi temata minggu enda, nande si mereken kedamen. Tentu uga sosok sekalak nande banci mereken ketenangen, kedamen ku bas tengah-tengah keluarga. Dame ningen enda sada hal si kerina kita manusia perlu. Kerina manusia ersura-sura gelah ndatken ketenangen i bas tengah-tengah kegeluhenna. Amin bage gia, labo ka mesukah ndatkenca. Pendeta Andar Simail pernah i bas sada kutipen bukuna erbahan sada cerita kuga Tuhan mereken dame ku tengah-tengah manusia. Reh nina man malekatna, "O malekat, enda gelarna dame. Lawes kam ku doni, siari kerina manusia, bereken dame enda man bana. Dame enda perlu kal man manusia, gelah tenang kegeluhenna. Tapi inget, ula kal mesukahsa ndatkenca dame enda. Gelah kai? Gelah ula manusia mesukah menia-niaken dame enda. Lanai kari kapna merga dame enda, adi mesukah kal kapna ndatkenca. Tapi ula ka metahatsa kal ndatkenca, gelah manusia la mesera kapna ndatkenca." Bagem nina malekat ndai lawes ku doni, siar-siarina, siar-siarina, arih-arih ia ras malekat ndai temanna. Ku ja nge sitamaken dame enda gelah banci idatken manusia. Ula kal kita meserasa namakenca, ula ka mesukahsa. Arih-arih ia, reh nina sekalak malekat, "Elo bage, sitama dame enda datas deleng. Adi idah kari bas tampukna, tentu kari manusia idahna, oh, jah dame ndai, banci ku jah manusia." Reh nina temanna ngaloisa, "Adi sitama bas puncak deleng, idah kalak, tapi la terjaga kalak. Langa kerina tentu manusia ndatkenca." Adi bage, sitama ka bas teruh ingan medemna ya. Nina ka sekalak nari, "Ula teruh bandu teruh ingan medem. Mesukahsa kap kalak ndatkenca, bagi kata Tuhan ndai, sia-siakenna kari." E maka dalam dinar solusina, dungna senyum-senyum ia, "Gua cocok sekandu je sitamaken." "Cocok," nina. E maka dung tamakenna dame ndai, lawes ia mulih ku Tuhan, katakenna, "O Tuhan, enggo dalanken kami tugas ndai. Enggo tamaken kami ingan i ja la meserasa ndatkenca, tapi labo ka mesukah. Tupung manusia ndai medem, la ia sadar, tamaken kami dame e bas pusuhna," nina. Jadi senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bagem ibereken dame enda man manusia, gelah manusia ndatken ketenangen i bas tengah-tengah kegeluhenna. Tapi kenyatanna bagi ningen ndai, lawes manusia ku jah, ku je, ku jah, ku je ndarami dame, tapi pe la badatna. Iakapna arah kari ingan dame enda, i jah senang nari, ku jah ia, tapi kedamen semu si alokenna. Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. E maka, erlajar kita ka pe bagin Kata Dibata i bas kai si isehken Masmur 131 enda, piga-piga hal si ilakoken Daud guna ngaloken kedamen i bas tengah-tengah kegeluhenna. Menarik da kam, i bas situasi Daud enda, i bas oratenta enda, situhuna Daud mengalami tekanen. Daud mengalami perbeben. Salah sadana rusur si ialokenna e me erkiteken Saul. Saul sekalak raja. Tapi cian atena nandangi Daud. Saul sekalak raja yang punya kedudukan yang tinggi. Tapi megati ia merasa tidak nyaman erkiteken situasi Daud. Nah, i bas situasi si bagenda me maka Daud nuriken uga pergumulenna nandangi situasina man Tuhan. I bas si enda kai si ikatakenna? "O Tuhan, aku la meganjang rukur, la megombang pe," nina. Jadi siidah i jenda si pertama lebe i bas Daud, gelah banci dame sekerajangenna, erlajar ia guna meteruk ukur. "Aku la meganjang rukur, la megombang pe, la sombong, la tinggi hati." Sebab kalak si tinggi hati, kalak sombong, pasti ia la lit ketenangen geluhna. La ia nggit isaingi kalak si deban. Iangkapna si hebatna, e maka dikune lit kalak merasa lebih hebat asangken ia, pasti la tenang geluhna. La nyaman kapna. E maka nina Daud, "Aku la meganjang rukur, la megombang pe," nina. Bage ka pe nina ka Daud, "La kuayaki perkara-perkara si mbelin, ntah pe perkara-perkara si metahatsa kuakap." Engkai maka mesera siakap guna ndatken ketenangen? Sebab mbue kal rusur ateta si dahiken. Mbue rusur ateta si jaka, si datken. Tapi gegehta, kengasupenta la seh, la sidat. Em erbahanca maka kalak pe stres. Latih kapna rukur. Umpamana kapndu sekalak pernanden. Ya. Idahna rusur baju kalak mejile. Bagah min bajuku atena. Nina ka, uga kalak sana, paksana kalak live ndayaken baju mejile kel enda nina. Tapi merga. La nina uga soal harga. Yang penting barang enda banci man bangku nina. Meganjang sura-surana. E maka guna ndatken sade, rutang pe labo dalih. Lanai beluh ngaturken ekonomi rumah tangga. E maka istilahna besar pasak daripada tiang. Kai si terjadi? Pasti lanai siangkani bas jabu. Idahna ka sekalak. Ih, mejile min gelangna. Bagah kalah gelangku tena ka. E maka usahakenna ka bicara kin ngereh, bicara kin minjam ku CU pe labo dalih, gelah banci datken emas bagah. Kai dungna? Latih rukur guna ngulihkenca utang ndai. E maka bage nina Daud, "Aku labo kuayaki perkara-perkara si labo aku ngasup njakasa." La ia ukurina si mbelin-mbelin. Kita da ka megati kal si perbanding-bandingken ka kegeluhenta ras kalak si deban. E maka la kita sadari bagi lit nina kalak bagi penatap deleng, si tatap, "Ih, jore, bagah ka min aku." Iya. Kalak sikap bagah, bagah ka min kerjekiku. Padahal la sisadari bahwa kita bagi ning kami ndai natap deleng. Bage si diheri, tah kai deba bas. Mungkin. Delengah me bage kang. Adi si diheri, lit je bisana, lit je nipe, lit ka je harimau, ras si debanna kerina semak belukar. I bas si e la sinen. Uga kalak berhasil mencapai puncak sade perjuanganna, usahana, la sinen. Tapi si mesikap e sinen. Em erbahanca maka latih rusur siakap. E maka bapa nande senina ras turang, cara pengidah si bagenda me si berbeda kal antara Daud ras Saul. E maka wajar kal Saul aminna enggo punya kedudukan yang tinggi, jabatan yang puncak, yang hebat, tapi la lit ketenangan geluhna. Tapi Daud la bage. Engkai maka ia tenang? Nina ka ayat berikutna, "Enggo puas dingen dame kuakap," nina. Lit rasa bersyukur. Enem si perlu ka sisuanken i bas tengah-tengah kegeluhenta, gua maka gelah banci tenang kegeluhenta, selalu bersyukur. Ngataken bujur kita arah kai si enggo ibereken Dibata man banta. Ermengkah ateta asa kai si enggo lit i bas tengah-tengah kegeluhenta. "Puas kuakap," nina Daud. E maka labo ia rukur, "Aku harus ka bagi Saul ndai jadi raja ka." Lang. Asa si lit i bas ia ermengkah. E maka ibereken pe keduduken raja man bana akhirna, labo erbanca ia ermagajang rukur, sebab kai? Ingetna e kerina pelin-pelin pemere Dibata. Ini adalah anugerah Tuhan. E maka kai si lit i bas ia la erbahanca ia sombong, la erbahanca ia tinggi hati, tapi bersyukur arah kai si ibereken Dibata man bana. Enda me perlu kang sisuanken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Bersyukurlah kita arah kai si enggo ibereken Dibata. Pernah nge kita selaku perbulangen bersyukur, megah, puas siakap arah pemere Dibata ku bas tengah-tengah kegeluhenta? Megah siakap enggo ibereken Dibata teman geluh i bas tengah-tengah kegeluhenta? Harus enda me sisuanken i bas tengah-tengah kegeluhenta. Si berikutna, uga maka gelah dame kegeluhenta, kunci si terakhir ikatakenna je, ernalem man Tuhan. Bahkan nina je, nina Daud, "Bali ras sekalak anak dame iakapna i bas ampun nandena." Jadi sekalak anak sidah adi ia iampu nandena, tenang kapna. Bicara ndai kapndu erdalan anak ndai, jongkang ia, ngandung ia, rewel ia, tapi dungna idakap nandena, iampu anakna, nandena, dungna kai? Sini anak ndai. Tenang. Sebab kai? Ia merasa terlindungi. Ia merasa diperhatikan. Ia merasa disayangi. Jadi hubungan si bagenda ka me igejapken Daud ras Dibata. Ya, Dibata enda igejapkenna sebagai nande man bana. Dame kapna bali ras sekalak anak iampu nandena. Jadi enda ngatakenca maka i bas kegeluhenta lit hal-hal si aturna harusna kita ndahikenca, tapi di luar ka asa gegeh ngasupenta, serahken man Tuhan. Ertina i ja i bas kegeluhenta enda perlu pengendesen man Tuhan. Ketika beban berat si hadapi kita, lanai kita ngasup mbabasa. Ketika usaha-usahata lanai kal terukuri kita, lit inganta ernalem. Ise? Dibata. Yakin berserah sepenuhna kempak Dibata si ngaturken kegeluhenta. Jadi, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bage me arusna sikap kegeluhen kalak si erkiniteken, gelah banci kedamen e tading i bas kita. La kepeken kerina ngasup kita mbabasa. E maka i bas si lebih e kerina, serahken man Dibata. Bapa nande senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bage pe bas Minggu Moria enda, tentu maba ka perenungen selaku Moria pe. Enggo nge peran sekalak nande selaku Moria menciptaken ngeranaken ketenangen, kedamen i tengah-tengah jabu. Si enda me perlu inget Moria, inget nande, uga tanggung jawab si enda i bas tengah-tengah jabu. Ketika kekeluarga enda mengalami sada situasi si mberat, hadir nande mpetetap ukur keluarga. Dikune perbulangen merasa tertekan i bas tengah-tengah dahinna, ntah usahana, ntah lit masalah-masalah si deban, i jem nande berperan guna mereken ketenangen man perbulangenna. Ula khawatir, Pak. Ula kam sangsi. Ras kita nanggulangisa. Ula ukurndu latih, lit nge kari jalan keluarna. Peran i je enggo mereken ketenangen i bas tengah-tengah jabu. Jadi, enda me senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bage mbelinna kepeken ingetndu selaku Moria i bas tengah-tengah jabu guna mereken situasi-situasi gelah banci keluarga enda pe tuhu-tuhu malem atena. E maka kita pe selaku perbulangen, selaku anak-anak, cidahkenlah keleng ateta, dukungenta nandangi nandeta, nandangi Moriata. Gelah ia pe tuhu-tuhu banci ncidahken peranna ndai i bas tengah-tengah keluargata. Sanga lit kesempaten, kelengilah nandeta. Sanga lit denga kesempaten ia je, cidahkenlah kehamatenta man nandeta. Alu bage malem atena nggeluh, banci ka ia ncidahken keleng atena nandangi jabu. Amin. Tuhan si masu-masu ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si enggo berekenNdu man kami. Malem ate kami, erkiteken enggo begiken kami bagin kataNdu. Tuhan, Kam kap ingan penalemen kami. Kam kap ingan kami erpengendes i bas situasi-situasi kegeluhen kami. Ajari dage kami, Tuhan, petetap dage ukur kami. Pedauh kerna kebiaren-kebiaren i bas kami nari, sebab Kam kap Tuhan si mereken ketenangen ku bas tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, Kam si masu-masu Moria kami, gelah ia pe banci jadi pembawa damai i bas tengah-tengah keluarga, si mereken ketenangen ku tengah-tengah keluarga, dingen si petetap ukur keluarga. I bas Yesus Kristus kami ertoto bandu. Amin. Senina ras turang, mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anakna si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, ngusur ku doni kematen, peteluwariken bungkeke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna reh ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang, seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata kerna persembahen pengataken bujur, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si sehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa." Iher kita nehken persembahen, ras kita rende sipuji Tuhan. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, toto kita. O Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas kesempaten si enggo berekenNdu man kami bas paksa enda. I ja igejapken kami erbage-bage situasi-situasi si lit i bas kami. Tapi Kam kap Tuhan si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami, si tetap ngampangi kami, terlebih si tetap mereken gegeh ras kejuah-juahen kesehaten man kami kerina. O Bapa kami si ringan i bas Surga, i bas kesempaten si mehuli enda Tuhan, enggo ka iendesken kami ka persembahen kami. Aloken Tuhan persembahen kami. Jadilah persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam. Toto kami pe Tuhan, gelah Kam tetap si masu-masu kegeluhen kami, mereken kejuah-juahen man kami, pasu-pasuNdu man kami. Subuk kami kerina perpulungen i runggun Simpang Tuntungen enda, bage pe i ja pe tading perpulungenNdu, Tuhan tetap si mereken kejuah-juahen si masu-masu ia, gelah sehat-sehat kerina perpulungen Tuhan, bage pe rikut ras kerina keluarga, berekenlah kejuah-juahen kesehaten. O Bapa kami si ringan i bas Surga, i bas kesempaten enda pe Tuhan, ertoto ka kami, nandangi kerina perpulungen kami, si lit ka i bas paksa kurang sehat, gelah bereken Tuhan gegeh kejuah-juahen, pasu-pasu Tuhan daging kulana, pepalemNdu Tuhan, gelah ia meter malem, sehat ia, enggo ka banci beraktivitas bagi biasana. O Bapa kami si ringan i bas Surga, i bas kesempaten enda pe Tuhan ertoto ka kami, nandangi kerina dahin-dahin si enggo iaturken tengah-tengah runggun kami enda, Kam si masu-masu, berelah Tuhan gelah kami kerina pe, i bas situasi pandemi enda pe, tetap ka kami semangat muat bagin i bas dahin-dahin si enggo iaturken tengah-tengah runggun kami, subuk i bas kegiatan perpulungen jabu-jabu, bage pe kegiatan-kegiatan kategorial ras debanna kerina. Bapa kami si ringan i Surga, toto kami pe Tuhan nandangi kerina kekelengen kami, terkhusus Moria GBKP, Moria Runggun Simpang Tuntungen enda. Kam si masu-masu Tuhan, megah malem ate kami, enggo ka tambah usia Moria kami. I bas kami merayaken hari ulang tahun enda Tuhan, berelah maka tambah rusur gegeh ngasupen nandangi kerina orang tua kami, nandangi kerina nande kami, nandangi kerina Moria, gelah tetap ia ngasup menopang kerina keluarga, anak-anak, perbulangen, ras isi jabu kerina pe. Tek kami maka ipakekenndu Tuhan Moria GBKP enda jadi alatndu guna ncidahken keleng ate ku tengah-tengah isi jabu kerina. Bage pe bereken Tuhan ka gegeh ngasupen kepentaren i bas ia mendidik anak-anak, mbabai keluarga, menopang keluarga, gelah jadi keluarga si erkemalangen man Tuhan. O Bapa kami si ringan i bas Surga, i bas kesempaten enda pe Tuhan, toto kami ka nandangi kekelengen kami, keluarga Diaken Elisabet beru Tarigan. Igejapkenna pengarak-ngarak Tuhan i tengah-tengah jabu. Amin gia bapa i tengah-tengah jabu, naras lanai i rumah. Tapi i bas si enda kam kap bapa, kam kap jadi ingan penalemen keluarga enda kerina. Tek kami maka keluarga enda pe tetap ibereken Tuhan kejuah-juahen. Malem ate keluarga pe, kekelengen kami, diaken kami, enggo ka idungina ka ingan pengadingan sementara naras. Si enda pe kerina Tuhan, ibereken Tuhan gegeh man bana. Janah megah ka keluarga erkiteken diaken kami. Enggo ka genap usiana 56 tahun. I bas pengarak-ngarak Tuhan, kam si masu-masu diaken kami, Elisabet beru Tarigan, gelah tetap ia sehat-sehat. Pasu-pasu Tuhan rikut kerina pendahinna. Pasu-pasu Tuhan kerina anak-anak, sehat-sehat mejuah-juah kerina. Bage pe Tuhan, kekelengen kami, anak sintua, e me Bapa Arka Sembiring, enda pe enggo ka genap usiana 32 tahun, si enda pe kerina pasu-pasu Tuhan kalak jabuna, bereken Tuhan kejuah-juahen, kesehaten, rikut ras kerina anak pe, gelah sehat-sehat kerina keluargana, bage pe pasu-pasu Tuhan ka pendahinna. Toto kami nandangi kekelengen kami, Tomi Putra Winata Sembiring Milala. Enda pe igejapkenna pengarak-ngarak Tuhan, pendahinna, orang tua, enda kerina lit i bas keadaan sehat-sehat. Toto kami, gelah Kam pe Tuhan tetap si masu-masu kekelengen kami, Tomi Putra Winata Sembiring Milala. Gelah sebagai ia angkatan i TNI Angkatan Darat i Kota Jambi, ia pe tetap sehat-sehat, mejuah-juah, bage pe Tuhan pe si masu-masu tugasna, pedauh kerina mara bahaya, bage pe bereken Tuhan ka kengasupen, gelah banci ia ertugas alu ertanggung jawab. Bage pe megah malem ate, enggo ka ibereken Tuhan ka kesempaten guna naik pangkat. Enda pe pasu-pasu Tuhan tetap kekelengen kami enda. Bapa si ringan i Surga, bage pe Tuhan, ertoto ka kami man kerina perpulungen kami ka, Runggun Simpang Tuntungen enda, si enggo muat bagin ka i bas nehken persembahen kerja rani. Tuhan si masu-masu i bas kerina usahana. Tuhan si ersemulih, Tuhan si mereken rejeki ku tengah-tengah kerina perpulungen kami. Bage pe Tuhan, ajari kami, gelah tetap kami nggejapken perkuah ate Tuhan, pasu-pasu Tuhan man kami kerina. Bage pe Tuhan, arah persembahen kerja rani si enggo iendesken enda, pasu-pasu Tuhan, gelah banci kelola runggun kami, banci kelola persembahen enda guna dahin pelayanen subuk i tengah-tengah Runggun Simpang Tuntungen enda, bage pe i tengah-tengah pelayanen GBKP enda. Tuhan, toto kami nandangi bangsa negara kami enda pe, enda pe bereken Tuhan kap tetap pasu-pasu. Bereken Tuhan kedamen i tengah-tengah bangsa negara kami. Pedauhlah kerina perukuren-perukuren si ilat, gelah kami kerina rakyat enda banci radu ras ertanggung jawab guna pekena-kena bangsa negara kami enda. Pasu-pasu pemerintahan kami, gelah banci ka ia ngaturken bangsa negara kami enda alu mehuli ras ertanggung jawab. I bas si enda kerina Tuhan, alemi dosa-dosa kami, gelah ngasup kami tetap ndahiken si mehuli si ngena ate Tuhan. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang, bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sisehken perpadanenta man Dibata. Moria idilo Dibata jadi nande si pentar, ingan tertande man isi jabu. Tetap ukurku, o Tuhan, makeken kepentaren si enggo iberekenNdu man bangku, gelah idah isi jabungku keleng ateNdu i bas diringku. Ergaken dingen totokenlah nande i tengah-tengah jabundu, maka ngasup ia jadi nande ingan tertande. Erpadan kami guna ngergai nande kami, sebab Kam kap si reh engkelengi kami i bas nande kami. Sitatang-tatangenlah kam i bas jabu, maka dame geluhndu, erguna me geluhndu i bas gereja ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, nggeluh sitatang-tatangen i bas jabu, gelah idah doni enda maka Kam me pematang jabu kami. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta ras kita rende. Pas kita ertoto bagi pertoton si najari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadiaken min, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si degah-degahna. Amin. Senina ras turang, tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelibarui Dibata. Maka ngasup kam jadi nande si pentar i tengah-tengah jabu, gereja, ras masyarakat. Dingen isi jabu, notoken ras ngergai Moria. Dalanken e, ipengasupna kam alu pasu-pasuna. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah, selamat wari Minggu, selamat hari ulang tahun Moria GBKP. Tuhan si masu-masu. Bujur. Langit si mbaru, doni si Selamat